akan merakit full frame dari Yoeleo ya, warnanya merah, tipe R21 disc aero. Ini dilengkapi dengan handlebar dan support full internal cable. Coba kita lihat nanti bagaimana jadinya. Group setnya Ultegra. Jadi ini pemilik sebelumnya mengupgrade sepedanya dari rim brake ke disc brake, tapi pakai semi hidrolik, dan kalipernya merek Pro. Ini kaliper yang menurut saya cukup pakem. Saya rekomendasikan kepada pemiliknya untuk menggunakan ini. Support 160, maka dari itu menggunakan 160 mm Ultegra. Nah, karena kita pakai semi hidraulik, jadi jangan lupa gunakanlah outer cable brake, at least jack wire CGX SL. Jadi ini untuk mendapatkan performa pengereman yang kurang lebih sama seperti rim brake. So, jadi ini grup setnya 11 speed Ultegra. Frame Yoeleo R21 pakai BB386. Lalu dia sistemnya inner cable dari depan sampai belakang. Jadi kalau merakit ini full inner cable. Nah, biasanya kan ada yang inner cable-nya cuma sampai sini, tapi ini enggak, ini full. Jadi harus punya inner cable at least panjangnya 2,5 meter untuk FD dan RD. Bagian tersulit dari full inner cable sudah selesai, yaitu memasukkan kabelnya semuanya. Ya, kita ke baby tracker. Resepnya adalah super team. Buci siap balap. Rantai kita wax dengan molten speed wax, ditunggu dingin dulu.